Nyob zoo yawm txiv. Koj tuaj los me tub, pab yuav dib liab coj mus noj. Yawm txiv, koj cov dib liab no ib lub tus nqi yog li cas? Hau qab hos, yeej qab qab kawg hos, cov dib liab no yeej qab qab hos me tub. Koj sim ntsia, kuv twb sim phua ib lub ntawm koj, hlwb liab ploog xwb tiag. Ub, hlwb liab ploog xwb los sav yog, ntxim qab kawg nkaus li, ib lub tus nqi yog li cas mas? Hau, koj hais dib pag los koj xav tau dib pag no? Ntu no dib pag dua tag lawm, tsis muaj dib pag tuaj lawm os tub. Ua yawm txiv, thov txim os, kuv tsis tau hais dib pag, kuv tsuas yog hais tias koj ib lub dib liab no yog rau pes tsawg nyiaj na. Hau, tag nrho cov no noob yeej liab liab, txij cov noob liab liab zoo li lub kuv phua tom koj xwb tiag. Yawm txiv, kuv yeej paub hais tias hlwb liab liab los mas, tab sis kuv xav paub hais tias koj ib lub dib liab no tus nqi pes tsawg. Hau tub, koj hais tias koj xav yuav dib liab ib kawg los? Ib pliag kuv hu xov tooj rau poj niam kom poj niam ev tuaj ntxiv na. Ua yawm txiv, koj to taub yuam kev lawm, kuv hais tias koj ib lub dib liab no koj yuav muag tus nqi pes tsawg? Hau, koj hais kuv tus tub ntxawg los? Hnub no nws tsis nyob, nws mus pem teb na. Ho hais txog kuv poj niam los hnub no nws tsis khoom thiab, nws thiaj kom kuv tuaj zov nws lub tab laj dib no. Yawm txiv, yog ua cas koj thiab kuv es nyuj mus nyuj nees mus nees li, tsis yog koj lag ntseg lawm los? Hau, koj hais tias nag hmo koj tuaj es koj twb pom kuv tus tub ntxawg muag dib no. Hau, hais txog kuv tus tub ntxawg ces nws yeej tuaj muag dib ntawm no txhua txhua hnub, tab sis hnub no nws mus teb ces kuv thiaj li tau tuaj zov nws cov dib xwb. Oh my god, yawm txiv, kuv tsis tau paub koj tus tub na, kuv tsuas yog nrog koj sib tham txog hais tias ib lub dib liab no tus nqi raug li cas xwb na has. Hau, tag nrho kuv cov tub yog muaj peb tug xwb, ob tug hlob ces twb muaj nyab tag thiab mas. Shit man, cas kuv yuav hais lus koj tsis to taub li, tsis yog koj lag ntseg lawm los? Hau, thaj chaw no kuv tus tub ntxawg thiab kuv poj niam nkawd yeej muag los tau 3 xyoos no lawm os. Cas koj yuav mus lag ntseg loob tswb tag npaum li koj li tsis hnov lus li. Koj puas yuav muag los tsis muag na? Tsis muag kuv mus lawm ntag lauj. Koj xav tau qaib los? Tam sim no peb tseem tsis tau muag qaib na, yav no peb caug tej ntawd mas neeg thiaj yuav qaib, peb thiaj li tau tuaj muag qaib ntawm no tub. Tam sim no sov sov tshav kub kub ces muag dib xwb os. Muag dib muag dib, muag li koj ces muag 10 xyoo twb tsis tau txog ib kis os. Yog me tub yeej tsis tau kiag li os, tsis tau nqi, hais txog nqi ces ib hnub no kuj tau me ntsis thiab. Yawm txiv, koj puas yuav muag los tsis muag na? Koj xav yuav nas los? Siab ntev, tag kis xwb ces hnub no kuv tus tub twb mus pem teb, nws mus tua nas lawm ces tag kis nws yuav nqa nas los muag thiab mas ntawm no nco ntsoov tuaj na. Kuv nkees nrog koj hais lus dhau heev lawm, cas yuav tsis to taub li lauj, nyuj mus nyuj, nees mus nees, twm mus twm, ntxhw mus ntxhw li os. Kuv mus lawm, mam li mus yuav lwm qhov. Yog cas yuav nkim kuv sij hawm ua luaj li. Koj mus lawm los tub, pab yuav ib ob lub dib mus noj mas. Yog ua li cas tej neeg no tuaj nrog yus tham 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 txhij tham txhua, tsis kam pab yuav dib mus noj kiag li. Cas yuav mus nkim kuv lub sij hawm nrog nws tham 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 los tau ob peb xuab moos no li lauj. Ntshe tej tug tub no yog tub laib neeg khaws khib nyiab xwb tsis muaj nyiaj es ntshe npav tuaj tham tham no es tsom nyas nyiag dib noj xwb lauj. Hnub no mas cas hmoov phem tiag tiag, tus twg tuaj los tuaj nrog yus tham xwb, yeej tsis ua dib, yeej tsis pab yuav dib kiag li.